Le temps se couvre. Tiens, tiens, tiens. Il ne va pas tarder à pleuvoir. Enfin, c'est pas grave. Moi, j'adore la pluie. Ah, à condition d'être bien abritée et bien au chaud. Oh, imaginez une jeune bergère au XVIIIe siècle, perdue en pleine campagne, sous l'orage. Heureusement, le destin était là. C'est Fabre d'Églantine qui a écrit cette pastorale que vous connaissez tous, d'ailleurs. Il l'avait appelée « Hospitalité ». Il pleut, bergère, presse tes blancs moutons. Allons à ma chaumière, bergère, vite, allons. J'entends sur le feuillage l'eau qui tombe à grand bruit. Voici venir. Bergère, à ma droite en marchant, je vois notre cabane, et tiens, voici venir ma mère et ma sœur Anne qui vont l'étable ouvrir. Bonsoir, bonsoir ma mère, ma sœur Anne, bonsoir. J'amène ma bergère près de vous pour ce soir. Viens te sécher, mamie, auprès de nos tisons. Sœur, fais-lui compagnie, entre petits moutons. Vous connaissez Fanfan la Tulipe, ce soldat fantasque, moqueur et insolent, immortalisé au cinéma par Gérard Philippe. Mais saviez-vous que Fanfan la Tulipe était un personnage de chanson? Et d'une toute petite chanson, on a fait tout un film, et plusieurs même. Mais au départ, au XVIIe et au XVIIIe siècle, Fanfan la Tulipe, c'était le surnom que les soldats français donnaient à ceux d'entre eux qui étaient le plus tête brûlée. Mais attention, les Fanfans ont toujours bon cœur. Comme le mari, notre mère doit toujours s'appeler papa. Je vous dirai que mon père, un certain soir, me happa. Puis me menant jusqu'au bas de la rampe, me dit ces mots qui mirent tout en dessous. Je te dirai ma foi, y'a plus rien pour toi, rien chez nous, là ça sous et des camps. En avant, Fanfan la Tulipe, en avant la Tulipe, en avant. Puisqu'il est fait qu'un jeune homme, quand il a 5 sous vaillants, peut aller de Paris à Rome, je partis en sautillant. Le premier jour, je trottais comme un ange, mais le lendemain, je mourrais quasi de faim. Un croûton passa qui me proposa, pas d'orgueil, je m'emballe, il faut que je mange. En avant, Fanfan la Tulipe, en avant, la Tulipe, en avant. Quand j'entendis la mitraille, comme je regrettais mes foyers, mais quand je vis à la bataille, marchaient nos vieux grenadiers. Un instant, nous sommes toujours ensemble, ventre bleu, me dis-je alors tout bas. Allons mon enfant, mon petit Fanfan, vite au pas, qu'on dise pas que tu trembles. En avant, Fanfan la Tulipe, en avant la Tulipe, en avant. Maintenant je me repose sous le chaume hospitalier, et j'y cultive la rose sans négliger le laurier. De mon armure je détache la rouille, si le roi m'appelait dans les combats, tous nos jeunes soldats en guidant les pas. Je m'éclairais, je suis français qui touche mouille. En avant, Fanfan la Tulipe, en avant la Tulipe, en avant. En avant, Fanfan la Tulipe, en avant la Tulipe, en avant.